Tõesti, miski pole igavesele ei pidanud tulema teist hooaega, kuid teie tagasiside oli pea 99% positiivne ja te tõesti tahtsite näha teist hooaega, siis ma lihtsalt pidin selle teile tegema. Ja ühel ilusal päeval, umbes pooltes aastat tagasi, ma saingi sellise laheda inspiratsiooni plahvatuse, kui me sõpradega käisime täiesti juhuslikult kuskil heavy metal rock baaris. Ja sealt ma sain enda esimese mõtte plahvatuse, et teine hooaeg peab hakkama siit. Ja nii Maksi Teksatagi muutuski nahktagiks ja Maks liitus sellise laheda heavy metal rock gängiga, kus kõik vennad mingi jõid õlu, mingi hull heavy metal kontsert käis, kõigil oli nahktagid seljas ja meie mingi täiesti tavaliste peoriietega sattusime kogemata sinna, sest teisi paare ei olnud ajal lahti. Ja alati kui inimene satub sellist uutesse olukordadesse, siis see toob mingi teatud inspiratsiooni ja ma mõtlesingi, et miski pole igavene kaks tuleb ja see hakkab just sellest samast olukorrast. See oli kõigest üks inspiratsiooni allikas, aga teine inspiratsioon tuli siis, kui me sattusime mu vanaisaga Rootsi suusatamist vaatama ja me läksime sinna kaubalaevaga, kus siis oli enamasti ainult kajutid, väga sõike huvitav, veits sõike edgy, sketchy. Ja seal ma istusin akna laua peal, vaatasin merd ja mõtlesin, et issand, kui äge oleks filmida midagi laevas. Ja mõtlesin, et okei, mul oli just see lahe heavy metal inspiratsioon miski pole igavesest, aga kui panna mingi laev, et nad lähevadki Eestis Soome midagi tegema, see ei ole eriti kallis ka teha ja sellest asja. Et mõtle, kui äge oleks, mul on Soomes tutvus ja niimoodi, et nagu ülimalt äge oleks. Ja nii see sündiski. Ma hakkasin seda kõike kirjutama umbes aasta aega tagasi. Ma olin tol ajal kaitseväes, siis ma kaitseväes alati õhtuti voodis kirjutasingi seda. Aga selle kirjutamise protsess oli palju pikaajalisem kui eelmise hooaja protsess, sest siis oli kuidagi juba täitsa mõtte selge, mis seal saama hakkab, aga tegelikult selle sarjaga mul ei olnud õrna aimuga, mis siin saama hakkab. Ma tahtsin teha selle kuidagi väga actioni rohkeks ja selliseks, et seal oleks nagu fännidele midagi vaadata. Et seal oleks mingi sellised nagu nüantse, mis olid eelmisel hooajal, mis teid nagu fänne huvitaks vaadata ka selle hooajal, et mõteks mida, mis sai näiteks Aleksandrast, mis sai Hannast pärast seda. Ja põhjus, miks eriti palju Hannat ja Aleksandrat selle hooajal ei näe, ongi see, et ma ei tahtnud eriti jääda kinni sellesse eelmisse hooaega, vaid ma tahtsin teha midagi täiesti uut selle kõrvale ja siis see ongi rohkem Maksi perspektiivis, Maksi elust. Ma nii väga oleksin tahtnud teha sama kambaga seda sarja uuesti, aga Ailist ma ei saanud kuidagi kaasa võtta siia enam, sest ma ei tahtnud teda kummitama võtta. Aleksandra kehastaja ei soovinud enam selle hooajal kaasa teha, seega ma pidin talle asendusnäitleja võtma, siis ma kindlasti tasin Aleksandrat ka teile ikkagi näidata ja siis ma tegimegi niimoodi, et Aleksandrat tuli kehastama siis Andra, ilma Aleksita, Aleksandra. Seega me mängisimegi nii, et Aleksandra tegi mingi suure imago muutuse ja tuli täiesti uue inimesena siis. Ja kus juures ma nii tahtsin Raigot ka kaasata, et lõpuks te oleksite ka näinud, kes see Raigo on, aga mõtlesin, et okei, see oleks liiga keerulis ka läinud lõppude lõpuks. Ja Raigot nüüd ei näinud, kahjuks. Aga Raigo on olemas, teage see. Aga vähemalt me saime Hanna kampa, ehk siis Clarita, ja tema esineb ka siis ühes stseenis ainult. Kui eelmisel hooajal minu tiimis olid Johannes Tilover ja Sigrid Tamme, siis sel hooajal kahjuks nad ei saanud kaasa teha, sest mõlemad olid kuskil maailma peal ja mõlemal oli usinesti tööd, seega aega neil ei olnud. Seega võtsin enda tiimi siis kõige paremas kaasasest tuntud Alex Andersoni, kes siis oli meie operaator, valgustaja, abiline, kõik. Eks kõik, mis te nagu visuaalsel pillil näete, oli Alexi tehtud. Ja kui Sigrid oli eelmisel hooajal meie grimeerija ja assistent, ehk siis see inimene, kes aitas meile leida sponsorit taha ja tegi meile meigi peale, siis kahjuks sel hooajal ma ei jõudnud leida meile seda inimest, kes teeks meile grimmi ja otsiks sponsorid. Ja selles ma tunnen tõesti puudust, et sellist Sigridi asetäidjat meil ei olnud, kes seda tiimi juhiks, sest mul aega lihtsalt ei olnud selle jaoks. Aga meie Aleksiga peamiselt vastutasime selle eest, et visuaalne pilt oleks teile hea. Ja Regina oli rohkem siis see teine peaosatäitja, kes siis ka muidugi abistas väikeste asjadega. Aga võikski öelda, et me olime kolmekesti tiim, mis oli väga tore. Muidugi oleks tahtnud, et tiim oleks veidi suurem olnud, aga ressurssi ei olnud ja aega ei olnud inimestel. Aga tõesti ma tundsin puudust assistendist ja grimeeriast, keda tõesti oleks tegelikult vaja. Et tegelikult nii väikse tiimiga on väga raske midagi teha, aga me saime vähemalt tehtud. Aga reaalselt mega suur respekt ja aitäh Reginale ja Aleksile. Meil oli neli väga intensiivset tööpäeva ja nad said sellega ka ülimalt hästi hakkama. Ja see ei ole absoluutselt kerge. Kuna eelmine hooaeg tehti kolme päevaga, siis tõepoolest meil oli siin neli päeva ja nendes päevades ma räägin teile kohe täpsemalt, mis seal oli. Muidugi me üritasime seda projekti teha võimalikult tasuta, aga no sellise suure asja tootmine tegelikult ei ole mitte kuidagi tasuta ja raha ikka selle alla läks.
kõikide inimeste riided, reisid, siis tegelikult see oli ikka vägagi kulukas. Ja kuna projekt on tasuta, siis on väga raske ka leida ühist aega inimestel 4 päeva kalendris võtta järjest. Siuksed päevad, kui inimene võiks teha päriselt tööd ja raha teenida, siis 4 päeva olla kinni projektis, kus sa kasutad enda energiat, enda aega, siis on üsnagi raske tegelikult leida siuksed inimesed, kellel on päriselt kalendris aega tulla tegema seda projekti. Seega ma olen ülimalt tänulik nende inimestele ja me päriselt saime selle tehtud. Sel korral ma korraldasin isegi Ingeri rollile castingu ja me tegime seda Zoomi vahendusel, kuna mina olin tol ajal kaitseväes ja see oli isegi päris naljakas. Ma rekordin. Nüüd ei saa piifi rääkida. Maks ma tean, mida sa tunned, aga ta teeb kõigest tööd. Teiste eludega mängimid on siiski valik olla. Kuidas sa saadada pooldada? Ma lihtsalt püüan leida igasest lahendusi. Ega ma tead, ma ei naudi seda. Ma loodan, et ta maksab vähemalt meile nii nagu ta lubas. Ja kuna me olime Regina juba varasemalt tuttavad, siis ta tundus juba täiuseks sellesse rolli. Ja siis ma võtsingi ta. Miski pole igavene on kiir sari, mis jätab paljusid asju näitamata ja rääkimata ja samal annab rohkem ruumi fantaasiaks vaatajatele. See on selline armastus lugu Roomeost ja Juuliast. Kui eelmine hooaeg keskendus rohkem Juuliale, siis see hooaeg on edata rohkem asju Roomeo perspektiivist. Seega nüüd vaatame, kuidas kõik täpsemalt tehti. Võtted toimusid siis aprilli lõpus, neljapäev, reede, laupäev ja pühapäev. Ja esimene päev oligi 4. päev, kui me filmisime terve päev Aleksi kodus, 10:00–16:00. Ja enamasti läkski lihtsalt kodutseenide filmisesse, midagi erilist seal ei olnud. Ja tegelikult me lollitasime ka üsna palju. Esimene võttepäev. Uhuu! Oleme nii hotid. Ma pean tegelikult pohmas näoga olema. Ma pean nagu rohkem. Ma olen rohkem pohmas. Rohkem pohmas. Sa oled haige. Peast. No niimoodi ka, aga sa oled ju füüsiliselt tegelikult haige. Jah, saad aru, kui sellega nüüd hästi läheb, siis ma saan öelda, et ma ohverdasin enda tärvist siia alla. Aleks, mis vibe on? Aleks ka ärkas just. Nii ma ärkasin 9:00, mina ärkasin 6:00. Ja täna on ilm. Puhub tuul. Kerge kagu tuul. Tõotada on 13 kraadi sooja edela poolt. See on maailmakaart. Oota nii, käime seda skripti läbi, kus me... Ma saan teada, et sina tab seda ilmselt. Sa oled kodus. Jah. Miks su selle kõtt selles on? Ma hangin see auto ära. See on veits pents sageni. Kuule, sa ei lähe joogis ära mitte kuhugi. Oi. Maks, mis on... Oota. Maks, miks sul viga on? Mis sul viga? Oota. Mis sa sellega tahad öelda? Kuhu sa lähed, Maks? Miks sa tapsid Airise? Vasta! Sest ma armastan siin! Palun kao ära ma elust. No Maks. Jookse. Maks, anna andet! Ja juba samal päeval me filmisime ka lõputseenid ära, ehk siis autoga sõitmistseenid, aga meil oli reaalne kriis. Kuna minu hea sõbranna pidi laena meile enda autot, see oli mitu nädalat tagasi juba kokku lepitud, siis kahjuks ta jäi tol päeval haigeks ja ei saanud kuidagi tulla. Ja meil ei olnud autot. Reaalselt ma ei teanud, mida on peaks tegema. Kuna 16:00 me lõpetasime kodutseenide filmimisega, siis 17:00 me oli planeerinud selle autotseeni filmimist, seega meil oli mõned tunnid aega leida see auto, aga siis õnneks Aleks leidis enda sõbra meile appi ja ta tuligi. Aga kuna tal oli mingi täiesti tutikas auto ja ma ei ole varem Tallinnas autoga sõitnud, siis ma reaalselt ei julgenud sellega sõita, siis me tegime niimoodi, et me panime talle minu riided selga, seega mul oli kehatublant. Seega tegelikult mina ei sõida kordagi selle autoga, vaid minu tublant sõidab. Ja see kukkus tegelikult päris hästi välja. Ja ma olin isegi planeerinud väga ägeda drooni kaadri, mida me filmime. Aga muidugi sel päeval mu droon ei tööda mitte kuidagi. Seega kõik need drooni kaadrid on tegelikult netis võetud mingist suvalisest autost. Seega õnneks alati leidub võimalus, kuidas kriisist välja tulla. Järgmine hommik me alustasime 10:00 Mustamäe Prismas, kus meil läks kõik plaanipäraselt kuni 12:30. Prismas. See, mitä mun? Mä kuulisin, mitä mun? Siitä onks ihan, mä filmat siin samassa.
Ja pärast seda me läksimegi siis otse Barbar Rock baari, mis on reaalselt mega äge koht. Ja see oli üks ainukesi heavy metal rock baari, mida ma Tallinnast leidsin. Ja see tundus siis täiuslik, mida ma olin peas juba mõelnud. Ja ma saingi need omanikud nõusse, me saame filmida seal. Ja reaalselt nii toredad omanikud, üldsegi koht on ka nii tore. See, kui te olete täisealised, ma tõesti soovitan seda kohta. Tšekake üle, see on Solarise ja Kaubamaja vahel. Ja üks naljakas lugu selle baariga on see, et me tegime Reginaga väikest eeltööd selle baariga. Ja me läksime mängima agente ja vaatame selle võttekoha üle. Ja kell 16.00 see tehti lahti ja kohe meie esimestele külalistele läksime sinna kohale, võtsime õlled ja mängisimegi, kui ma oleksime juba enda karakterit. Seal. Ja see oli väga tore kogemus. Ja tol ajal tegelikult oli baarileit üldse teises nurgas ja see muudeti ära natuke aega enne meie võtteid. See oli mingi suur remont, aga vähemalt siiski me nägime selle koha ära. Me olime, okei, me proovime selle ära. Aga enne, kui me sinna läksime, jalutas meie täiesti juhuslikult teel vastu Beatrice. Ja talle kõige esimesena spoilisime ära, et MPI2 tuleb ja me läheme praegu võttekohta tšekkama. Ja Beatrice küsis, et oot, Karl, aga miks sa ei võta mind näitlema? Siis mõtlesin, et aga tõesti, miks ma ei võta? Ja siis ma kirjutasingi Beatrice'ile teenindaja rolli seal baaris, mis on väga veider, kus universum töötab. Beatrice juhuslikult jalutas meile vastu, samal ajal kui me olime minemas tšekkama seda võttekohta, kus Beatrice näitleb. See oli reaalse meant to be. Kolm õlu, palun! Aivari, ma muidu oma plaanidest oled rääkinud, või? Mis plaanidest? Aivari ma leidsingi AG Madonna muusikavideost. Ma vaatsin lihtsalt seda, et ta on täiuslik mu sarja jaoks näitlema Aivari rolli. Ja ma kirjutasin talle, ta oli nõus ja ma sain ka ühtlasi teada, et ta on ise ka artist, Starboy nime all, teeb väga head mussi, kindlasti minnegi kuulake. Aga ülimalt äge, mul ongi samas stseenis tegelikult kaks Eesti artisti. Lahe, eks ole? Selles esimeses sõllejoomist stseenis pidi tegelikult Starboy Bobiga näitlema ka üks teine inimene, kuid ta ei vasta mulle eelmisel päeval mitte ühelegi sõnumile ja tol võttepäeval ka ei vastanud. Seega hädaolukorras ma leidsingi Jürjo, mis pidi näitlema algselt ühte teist karakterit mu sarjas, kuid see, et see on lõpuks kutsutati ära, siis see ikkagi ei sobinud siia sarja. Ja tegelikult see on isegi palju parem match, kui ma oleks alguses saanud arvata. Seega naljakas, et sellised väiksed nagu ebaõnnestumised tegelikult muutuvadki õnnestumisteks. Tegelikult universum ongi nagu otsustanud, et asjad pididki tegelikult nii minema. Tegelikult selle mehel oli väga hea põhjus, miks ta lõpuks ei tulnud, ta pärast kirjutas mulle. Aga õnneks Jürjo haitas meid hädast välja. Selle Jürjoga mul on ka väga naljakas story. Nimelt võtet ajal ta ütles mulle, et Karl, et ma olen siin taksoga varem sõidutanud. Tol ajal ma ei saanud ikka mitte midagi aru. Aga tuleb välja, et Jüri on ka olnud taksojuht ja tõepoolest ma olen istunud ta taksosse kunagi. Vaadad, kui ebareaalne maailm on reaalselt ja kui väike Eesti on. Jõu, kuitles, peaks raha. Ah, oh, mida sa? Ma olisin tagasi sulle, jõu. Ma olisin tagasi. Seal oli 5 sotti see. Jaa, okei. Ma olisin tagasi sulle, jõu. Jaa, jaa, jaa. Kes on stüüd aivinud? Ja olgu omseks makstud. Aga terve baar oligi siis meie kasutusel kella 1:30, kella 4:00. Me saime seal väga hästi kõik asjad tehtud, me saime kõike liigutada seal, mida me tahtsime. Aga millest ma tõesti puudust tundsin, olid taustanäitlejad, mis tegelikult oleks väga palju juurde andnud sellele. Sest need esimese klipi, mida te näete, on tegelikult filmitud ühel õhtul, kui päriselt seal oli melu ja pandud kokku nagu selle tseeniga, mis filmiti päeval. Ja see ei näe eriti realistlik välja tegelikult. Aga jah, taustanäitlejad oleks tegelikult väga ägedad olnud. Seega tegelikult need inimesed, keda te näete seal taustal, on tegelikult Beatrice, Andra ja Regina, kolmekesi erinevates klippides. Beatrice on ka mingis kahes klippis taustal, seal lihtsalt mingi kapuuts peas ja klaas käes. Ja see oli naljakas, kui mitmekülgselt me Beatrice kasutasime ikka seal. Sealt baaris me lõpuks läksimegi siis Maxi isa koju, mis pidi algselt olema üldsegi paruka pood, aga sellise asja korraldamine oleks väga keeruline olnud. Seega me võtsime Airbnb ja paruka pood sellepärast, et kuna Maxi isa teeb ju nukke, siis mõtlesime, et on mingi kriipid nukud igal pool ja värk, aga see oli keeruline ja võtsime Airbnb, mis oli Balti jaamas ja maksis kõiges mingi 60 eurot ainult töö ja seal oli ka vann. Ülimalt hea deal. Räägi, kus me oleme? B&B's. Airbnb's, saate aru. Vaadake, ilus korter see on. Nagu reaalselt. Ja siin ei ole kõik. Ja siin on veel vannituba. Ja siis läheme magamistuppa. Ja what? See on reaalselt mega ekstra stiilne.
Ja see maksis ainult 61 eurot tööd. Ja siis kella viies tuli juba Gerhard võttele ja filmisime 2 tundi temaga ja saime väga hästi kõik tehtud. Ta oli ülimalt muhe sell ja jällegi maailm on nii väike, et selgus, et Gerhard on töötanud Soomes turvamehena ja ta on lasknud mind Soomes baari sisse. Kujutage ette, aga ühtlasi see Airbnb oli väga hea valik, sellepärast, et juba järgmine hommik me pidi märkama kell 4 hommikul ülesse, et 5:15 sadamas olla ja kella 6 meil läks juba laev ja... Kui te mõtlete, et selle eelmisel ööl me magasime, siis... No, kes magas, kes mitte, kes oli baaris. Aga kujutage ette, kell 6 hommikul me pidime mängima, et meil on nii tore, meil on nii palju energiat, me jookseme, mürame seal laevas. Ja fake it till you make it, me saame väga hästi tehtud selle. Aga me olime reaalselt pool surnud seal täiesti. Ja kuna laeva terminalis oleks väga keeruline kõike filmida ajaliselt ja tehniliselt, siis me tegimegi nii, et Inger filmib enda telefoniga siukest vlogi sellest reisist. Ja sellega me saime õnneks tehtud siukest keerulised stseenid natuke lihtsamaks. Aga välistekid stseeni me filmisime reaalselt ekstra kiiresti. Mingi alla 10 minutiga olis juba tehtud. Sest me tegimegi mõlemad näod mingi ühe korra ainult ära. Rohkem võtte meriti saanud teha, sest seal oli nii külm, tuul puhus mega kõvasti. Seega need välistekid seenid, kus on mingi ekstra tiip jut, mida Max räägib seal välistekil, siis tegelikult need on mega kiirelt tehtud. Ja see näeb mõnes selline hea rahulik välja. Soomes me saimegi kokku minu Soome sõbranna Susannaga ja ma olen juba pikemalt aega tahanud enda Soome sõpra ka kuidagi kaasata enda produktsioonidega. Ja lõpuks mul avaneski võimalus siis selline diil korraldada, et Susanna tuleb meie sarja näitlema. Ja ta on ideaalne sellesse karakterisse. Ja kuna ta on juba ise varasemalt näidelnud ka mitmes päris produktsioonis, siis lihtsalt täiuslik seda rolli kehastama. Soomes kõige esimesena filmisimegi siis kõige õudsumas linnaosas Ida-Helsingis esimesed stseenid, kus siis Susanna tapmine toimus. Ja see oli juba varasemalt mul välja valitud koht. Ja see oli selline üsnagi kõle, aga see oli selline rahulik hea filmida seda. Ja kui te mõtlete, kuidas need Susanna kolakad on tehtud, siis no meil on 2 ideaalset näitlejat, kes on super andekad. Ja paar läbimängu saimegi tehtud selle kaikaga. Regina teeb selline ääle, mis on nagu Susannale märk, et ta nüüd lüüakse ja siis peab nagu teatud moodi nagu käituma, et ta kulutas pähe löögi ja see näeb päriselt välja nagu realistlik, mis on nagu ülimalt äge. And action! Oh, that hurt so much! I'm sorry. Aga võt see paar, kus Susannaga esimest korda kohtutakse, tegelikult see on ka Soomes filmitud, kahjuks Eestis me sellist paari ei ole. Tegelikult me pidime täiesti teises paaris seda filmima, aga mingi nädal aega enne võtteid see paar teatab mulle, et nad läksid pankrotti. Ma olen mingi telefoni otsas, et okei, pankrotti, me vist ei saagi filmima tulla siis sinna. Ja siis reaalselt mul tuli meelde üks ülimalt ilus paar Helsingis kampis, Street Pride paar, ja ma helistasin neile otse, et jõu, me tahame paari päeva pärast tulla filmima teie juurde, et kas see on okei? Siis ta oli mingi, et jah, tere tulemast. Nii lihtne oligi me. Ja see omanik oli nõus mängima baarmeni ka seal. Street Pride paar, ma armastan teid täiega. Mis toimub? Lõpetsime filmimise siin Soomes. Mängime, et see on Eesti paar, aga see on Soome paar. Täna on 3. päev. See on jumal, ma olen nii kaua aastat edan sinuga. Põhimõtteliselt on niimoodi, et tavaliselt ma ei pea inimestega vastu nii kaua koos olles. Mul ei ole mitte midagi Karli vastu, aga ma vaikselt vihkan teda. Me oleme väga palju hustlinud, õppinud, kogenud. Paaris saamegi kilusti filmitud, jätsime seal Susannaga hüvasti ja läksimegi sealt siis otse Burger Kingi sööma, sõime ilusti ära seal ja sealt läksimegi siis sinna Helsingi tänavale, kus siis toimus see Maxi isa kojuminek, sealt ära tulek ja see... Tegelikult see oli väga raske tseemi filmida, kui nagu Max on täiesti endast väljas ja... Sest hallo, Maxi isa on just nagu tellinud mõrva ja ta on kõik valetanud talle ja kõik on tema vastu keeranud ja Inger siis on mega toksiline ta vastu. Aga üldse kui te mõtlete, siis terve see lugu räägibki ju siis toksilisest sõprussuhtest, sest no Inger oli armunud ka Maxi ja siis ta käitus mega toksiliselt ta vastu ja siis nagu see oli väga raske saada selleks nagu toksiliseks nagu olekuks ja see oli selleks nagu väga hingeliselt raske tseen tegelikult. Ja kell 21.40 meil läkski laev tagasi juba Eestisse ja õnneks meil oli selleks väga ilus päikese loojang ka seal, mis näeb video peal väga-väga ilus välja. Seega kõik läks nagu täiesti plaanipäraselt ja väga hästi.
Viimasel päeval, siis neljandal päeval polnud Reginat tegelikult enam vaja, vaid siis üldsegi päev hakkas kell 11 minu vanaema juures, kus me filmisime Hanna ja Maxi vestluse minu vanaema poodis. Ja see oli selline kiire Hanna visiit. Ja pärast seda tseeni me käisime minu vanaema ja vanaisa aiamajas, kus eelmisel hooajal toimusid Maxi ja Ailise pulmad, siis nüüd see aiamajas tekitas miski õhkkonna, et kuna see Maxi isa maja on ära põlenud, siis seal kohas on ka väga kõle ja kõik selline nagu maha jäetud näeb välja. Tekitas miski olukorra sinna ja siis seal filmisime selle tseeni ära, kus Max depressioonis vaatab seda kohta ja mõtleb ja mäletab seda hetke, kui pulmad olid seal 4 aastat tagasi. Ja sellises depressioonsesse olekusse oli ka väga raske saada, kuna meil oli kogu aeg nii tore, me naersime, siis üksesse nagu, kus Max nutab, siis see oli väga raske. Ma nutan ise väga harva. Ma üldsegi kuulata mingi Billie Eilishit ja kuidagi. Aga siis meie vanaema koer tuli ka sinna mängima ja pissis ka meie kõrvale kogu aeg, seega natuke raske oli tõsine olla seal. Ja siis Clarita viskas meid ka surnuaeda autoga, kui me tegime kiiresti seal ka ühe võtte ära. See oli just raske, kuna surnuaed ja teate küll, ei ole just kõige toredam filmida seal. Aga tegelikult see surnuaja klipp oli tegelikult viimane klipp see sarja jaoks. Ja selle päeva õhtul me filmisime siis Ülemiste ja tee ühe vahelises tunnelis introklippid ja promobildid. Ja me olime planeerinud algselt, et seal on need graffitid vaata seal tunnelis. Aga just siis, kui me läksime sinna, need graffitid oli ära võetud, seal oli mingi puu sein ehitatud. Seega kõik meie plaanid läksid ümber, me ei tea, mida me nüüd teeme. Siis ma otsusin, et me filmime seal treppide peal. Ja see õnnestus veelgi paremini. Ja jällegi õnnetus muutus õnnestumiseks, mis on täiesti absurdne, kuidas kõiksugused väikesed asjad universum otsustas, et nüüd jällegi see on parem variant. Ülimalt teha. Aga selline oligi see meie võtteperiood, see oli ülimalt tore aeg ja pärast seda hakkas siis meeletult pikk monteerimisprotsess. Ja ma tahtsin nüüd detsembris just selle teie ette tuua, sest siis on kulunud juba 4 aastat eelmisest hooajast. Ja ma tõesti loodan ka teile meeldisse ja ma tõesti väga hindaksin seda, kui te jätaksite mulle Instagrami näiteks tagasiside, et kuidas teile meeldis, sest teie tagasiside on ülimalt oluline mulle ja ma väga hea meelega loeksin kõik teie kirjad läbi. Eriti palju ma tahaksin tänada enda häid koostööpartnereid Photopointi ja Food on Foodi. Ja nimelt Photopoint on juba mitmed aastat olnud minu hea koostööpartner ja jällegi nad olid nõus toetama mind enda kvaliteetse videotehnikaga. Ja tõepoolest ma soovitan südamest teile Photopointi renti, kui ka teie tahate teha midagi sarnast sarja või lühifilmi, siis neid saab tõesti ülimalt head ja kvaliteetse videotehnikat. Näiteks see teine hooaeg on tehtud sama kaameraga, millega filmiti esimene hooaeg, ehk siis Sony A6400, mis on väga hea kaamera ja see kvaliteet on ka nii hea filmilik. Ja Food on Foodile meeletud suur tänu selle eest, et hoidsite meie näitlejate kõhud täis, sest söök on reaalselt ülimalt tähtis osa võtteid ja need võikud olid reaalselt ülimalt head. Seega minge poodi ja ostke need võikused, sest need hoiavad reaalselt kõhud täis. Kõik see tänu, Food on Food ja head võikud, ostke kõik. Nüüd ma võin päriselt öelda, et miski pole igamine 3 ei tule ja see oli kõik. Nüüd ei ole Max enam, ei ole Ailist enam. Nüüd on Max ilusti taevas Ailise juurest, nad said lõpuks kokku, armastuslugu lõppes niimoodi ära, et lõpuks on 2 armastavat inimest üksteisega koos seal. Aga see on tõesti meeletud tore protsess olnud, sest ka mina õpin kohe midagi uut sellest ja ma õpin ka enda vigadest ja see on selline proovimismäng on mu jaoks. Et kõik see, mida ma olen teinud, on selline test olnud ja mida ma päriselt tahan ja milles ma võiksin päriselt areneda rohkem. Reaalselt aitäh teile, et vaatate ja elate kaasa. See tähendab mulle meeletud palju. Päris ausalt. Seega suurimad tänud teile, et vaatsite. Aitäh teile. Davai. Tšau.